iha momentu ki'ikoan kedan, gosta no hakarak ne'e diferente ho buat sira-ne'e. Ne'ebé hahú kedas husi ki'ikoan, hamutuk de'it ho mãe loos de'it, ka mama loos de'it hanesan ne'e, ki'ikoan, depois manja uitoan hanesan ne'e. Buat kona-ba halimar mós la ho alin ki'ikoan sira ne'ebé mak iha ne'e mane, maibé ha'u sempre halimar ho labarik ki'ikoan feto-oan sira ne'ebé mak ki'ikoan-ki'ikoan iha ne'e. Iha suporta iha situasaun sira-ne'e, ha'u hanoin katak uma laran la. Tanba ita bazeia ba istória ne'ebé mak iha, tanba ita-nia inan-aman kan kontente, hakarak loos, ho orasaun barbarak hakarak kontente sira-nia oan ida tenke akompaña inan-aman, halo moris iha família, buat sira-ne'e, halo kontente família. Entaun, ne'ebé ho istória sira-ne'e mai, kadang wainhira ita-nia modelu ka buat ruma ne'ebé mak diferente ne'e, ba ha'u ladún iha sai problema, sira mós ho sira-nia suporta ne'ebé mak durante hamutuk ita iha kontente, iha ksolok ho ita-nia maun, ita-nia alin, no mós ho ita-nia inan-aman, ho sosiedade ne'ebé mak iha ne'e, entaun ita bele sai rasik de'it. Tanba ita hatene katak com certeza sira sempre apoia ita iha momentu sira-ne'ebá. Wainhira moris hamutuk ho família, inan-aman no maun-alin sira iha situasaun difisil ka problema, dezafius ke barak ne'ebé maka sempre hasoru. Hanesan ekonomia ne'ebé maka sei menus hela, iha momentu ne'ebá iha maun ida de'it mak momentu ne'ebá sei servisu hela. Entaun be nia tenke okupadu hotu ba iha família. Tantu ninia família, ferik-katuas, no mós ami hirak ne'e hotu-hotu. Maibé hotu-hotu ne'e, ho sira-nia esforsu, inan-aman nia esforsu ne'ebé maka'as bele realiza duni ami bele hahú eskola kontinua fila fali iha Eskola Katólika São Paulo Aileu. Antes to'o iha ida agora daudaun ne'e, ha'u hanoin katak liuhusi prosesu ne'ebé mak naruk. La espera katak ha'u bele konsege pasa iha vagas ne'ebé mak fó sai husi RTTL. Ne'e husi ne'e kan ha'u kontente kedas, ha'u hatene katak ha'u fiar an katak ha'u sei servisu ne'ebá. Maibé momentu to'o rona naran katak ami mak hetan duni servisu, naran sai iha RTTL. Naran sai RTTL, ha'u sente kontente loos, tanba ha'u bele servisu iha fatin ida ne'ebé mak durante ne'e ha'u mehi hela. Ha'u dehan, ha'u mós hakarak atu hanesan ho ema hirak ne'ebé mak servisu iha ne'ebá. Maibé ha'u hanesan mehi de'it. Maibé mehi ne'e sai realidade, ne'ebé ha'u hanoin katak ha'u kontente, kontente tebetebes, kontente ida ne'ebé mak labele atu espresa ka, labele atu esplika ka. Wainhira ha'u hetan servisu, iha servisu ida hanesan ida-ne'e. Hai, BBT lovers. Hateke fila fali ba pasadu ho ida agora ne'ebé maka agora daudaun hanesan ita bele dehan katak ema maioria ke hatene ha'u, iha tempu uluk kala ema hatene ne'e iha Aileu de'it. Ha'u ne'e kala gosta buat ida ne'e, hakarak halo buat ida tenke lalais virál para ema bele hatene. To'o iha Aileu de'it, maibé kuandu wainhira to'o ona iha Dili servisu ne'ebá ema hotu-hotu hatene, ha'u hanoin katak diferente boot tebes. Ida pasadu ho ida agora ninian. No iha husi diferente ne'e mak ha'u bele sente katak dehan ha'u ida agora ne'e la hanesan ho ha'u ida uluk. Oan ida ba ida ne'ebá ona ne'e, ita hakuak, bo, hakuak hamutuk ho igreja, ho matebian sira, ho uman ho lisan. Ne'e hodi ajuda mós ba matak ho malirin ba nia hodi servisu ba oin. Tanba oan servisu ne'e hanoin tebes ho hakuak ho ninin maun ho alin ho família tomak. Ho ai-na'in-rua hanesan ferik-katuas ona. Tenke servisu haree loos ba nasaun. Hakuak ba nasaun.